Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr mɛn gua Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ Kenya. Kuäär malɛ puɔth kɔn gua̱n diaal kɔn thi̱n. Bä kɔn moc kɛ diet dia gua̱a̱mɛ ni tim bä kɔn kulɛ liɛŋ. Kɛ ca kɔn jiök liɛŋ ruac ca wä lɛl ŋu ca wä no̱ŋ a ka̱n. Tɛ banɛ liɛŋ ni gua̱a̱ kɛ ti tuɔɔk rɛy dhuan Nuɛrä. Ɛn cä ga̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal. Kiɛ jɛn diet igo̱o̱rä. Bia kɛ mal nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw kä kuɛ share video dan rɛy tɛth kä luany bi lɔŋ. Nyakir, nyakir ka kel. Kula Nuɛrɛ di. Nuɛr ba yɛ wun mi bum. Nuɛr ba yɛ wun mi ŋɛny. Nuɛr ba yɛ wun. Jɛr yɛ dee wut in wut. Dɛr kɛ mal Jɔ̱ɔ̱n mɛ yɛn i̱ diaal i̱ ci ben kä gaat kä. Gua lɔŋ a kuäär malä puɔth kɔn kɔn cän a go̱r ɣöö bä jäny ɛlɔ̱ŋ kä bi kä live video. Ɛ video mi tɔt. Kä go̱r ɣöö banɛ liŋ rɛy tɛth kä lua̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ kɔn do̱r mi cual a do̱r Nuɛrä. Ca lat ɣöö liɛŋ ruac ji̱ no̱o̱ŋ kän ɛn mama mual diaal a ga̱c ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɔɔran a lat ɣöö ɣän i̱ aŋä Nuäär. Ɛ mi ci lɔc Nuääri diaal kɛ lɔcdä dee mi gual alɔ̱ŋ dhɔn Nuääri. Biakɛ mal gaat kɛn gɔl lɔc tieth ɛn ɛn Kuoth Nhial puɔth yɛ nyiɛŋ gaat kä. Kuoth Nhial puɔth yɛ. Alan cieŋädan ci kɔn jiök mi cual a Barak. Mi dan ɛ kɛn bä thi̱n mi dan mi wut i̱ cual i̱ Bul Mel. Kɛn jɛ rɔl i̱ ja̱a̱n i̱ diaal kɛn ɛ politician i̱ kiɛn diaal kɛn ɛ bä thi̱n. Canɛ jɔw mɛ canɛ ku liɛŋ. Liɛŋ, liɛŋ a jɛ, liɛŋ a jɛ ni ku. عنده مشكلة مع كير، ده مشكلة بتاعه شخصي مع كير. خليه يتصرف مع كير. لكن ما نلم نوير في قضية بتاع زول سياسي جنوبي كبير رياك مشار، ولا لام أكول، ولا أي زول سياسي تاني، ما خليه يقعد زي لام أكول. ليه لام أكول ما أخد سجن هسه ده؟ فأنتوا فكروا كويس. يعني، أنتوا كأبناء بتاع نوير، ما تموت أوان تاني، ما تشيلوا سلاح ساكت، وما بتعرفوا هدف بتاع كلام ده شنو. اللي بيحارب هسي في بلد بتاع نوير، ده نوير برام. أنتوا ليه تقتلوا نفوسكم يعني؟ من أجل شنو؟ من أجل شنو تقتلوا نفوسكم؟ أسألوا نفوسكم سؤال ده. فأنتوا خليكم ناس مفتحين يا أبناء نوير. جيبوا أولاد في الدنيا وأصبروا، لأنه في مستقبل أحسن قدام. لأنه لو تموتوا ساكت، يعني أنتوا هتضيعوا ساكت وما بتحققوا شيء. لأنه نحن كناس بتاع نوير عشان نحارب الدولة بكامل، لا، ده كذب. ما بنحارب دولة. خلي الجنوبيين يحارب الدولة ده لو دايرين. Ai, fa shukran. Shukran, shukran. Thank you very much. Shuf ya hinai de ya New South. Haja al garib zatu. Da, yani, le bas insan bisawit. Gua lo̱ŋ kɔ cɛ jiɔk cäŋ a dan ɣöö ɛn bi ŋän a wä cin a gua mɔni bi ŋän a record bi nuɛ diaal bi liŋ ba bi liŋ. Jɔw ram mɔ tɛ jɔw ŋa. Kä kɔn ji̱ media. Jɔw ram mi ci ruacɔni. Ɛ jɔw ŋa kä kɔn nɛy diaal te kä media. Mi cu ruacɔ kɛ jɛ ruacɔ mɔni. Ciɛ mar kɔn nuɛ lan rɔ̱dan thuɔ̱k. Wun mi cua Riek Machar thilɛ mi jiɛɛŋ mi ca lat. Raan cia bä nhial bɛ bɛ lar ɣöö i̱ yɛn nɛy ti mi ca lat i̱ jiäkɛ i̱ gua̱a̱ni mi ca lat ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä ji̱n gul ji̱n ɛ ja̱ŋ. Kä ji̱n puɔ̱nydu gul ji̱n ɛ ja̱ŋ. Ala gan Machar ca lo̱k ɛ ji̱ dhɔaaran diaal ca riet mi gua̱a̱ ca lar wun mi cua riet göny. Ci riet göny ɛ lar ɛn ɣöö ciɛ maari. Riek Machar ca lo̱k ɛ Nuäär diaal ɛmɛn ɛ ɣän puɔ̱ny ɛ riet göny cä lo̱k. Kuɛ cäŋ kuac ɛ la Riek Machar in nhɔakä jɛ kä ca Riek Machar lo̱k ɛ nɛy diaal. In dee ŋu lɛl. Ɛn wä lɛ cäŋ kä 9 kä pay 7. Ruɔ̱n 2022. Mal kɛ li̱w jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cäŋ jɛn diaal thi̱n. Ɛn gatdun ɛ Michael Rur Waw Ga̱a̱c la te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn dhol ɛ tɔt ɛmɛ dhol ɛ cual Ruɔt Waw Ga̱a̱c pan cɛ ruac cɛ video rɛ cɛ lat canɛ liɛŋ kɔn diaal. Ruɔt Waw Ga̱a̱c dee kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k mi kun a wä kɛ thuɔ̱k ɛmɛ ni a dhol ruac ɛ ta̱a̱ raandan kä Bentiu. Ɛn dhol ɛ pay ruac ɛ ni tämɛni. Dhol Bentiu. Kä jɛ la ruac kä naath Europe. Kö yɛn diaal te yɛn ɛn ma mual diaal tiɛl bä tɛ̈r thi̱n. Kö ti kɛ ti na li̱w thi̱n cikɛ nyɛn ŋa̱rä. Ɛn cä wec ji̱ Bentiu diaal cäŋ jiɛn yɛn diaal bi jɛn rɔl a thiac, bi jɛn rɔl a thiac cäŋ dee wiee kö ŋa̱c jɛ thilɛ ko̱r mi cia tɛr. Kä thilɛ mi dee jiääk a lɔcdä. Kɛ thuɔ̱k. Ko̱ŋ inɛ kɛ li̱w ni ɣöö yɛn diaal ti yɛn kui̱c mi ci yɛn mi kula ben a jiääk a Gat Macar i̱ ji̱n ŋak i̱ lo̱k i̱ Gat Macar lo̱k ŋa. Ɛn ko̱r mi ci kɔn tɛr bä Riek Macar ba luɔ̱ny. Mi kɔn wä tɛl a ji̱k a i̱ ɣöö ko̱r mi di̱i̱t Gat Macar ba luɔ̱ny. Gat Macar banɛ ka̱m raar kɛ ko̱r. Cä lat cieŋɛ kä ben nyɔk lat ɛ walɛ. Mo̱o̱ kɔn guɛrɛ kä tet kɔn buɔ̱n ɛnɛ kɔn ji̱ malä. Ɛmɛ thil bɛ kiɛt bɛ tet kɛ guɛr buɔ̱n ɛ cɛ bi lar ɣöö nɛ kɔn bɛ kɛ lony. Thil bɛ kiɛt puɔ̱n ɛ tet kɛ bɛ guɛr buɔ̱n ɛ bɛ cɛ bi lar ɣöö nɛ kɔn bɛ kɛ lony. Bi nyuuri jɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛn a cikɛ thil nɛ kiɛn ti tɛr ko̱r. Mi wa ko̱r mi di̱t mi wa wä tɛr ɛ jɛn bia kulɛ guic ɛ wun mi cɔal Riek Macar ba jiök bɛ raan nɛ ku cikɛ ko̱r di̱t tɛr bikɛ bɛ luäk ɛ jɛn. Ko̱mi cɛ nhɔk wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir ɛ ci ko̱r i̱ cɛ riɛl ɛlɔ̱ŋ bɛ lar ɣöö wanɛ rɛy malä. Mi cɛ guic ɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tiam ɛ Nuääri bɛ lar ɣöö thilɛ mal kä Junub. Ciɛ ta̱a̱ wän jɛ lɛt ɛ wee mi lɛt ni nyin kɛ nyin lɛt ɛ go̱o̱l lɔcdɛ kɛ lɛt ɛ kɛ thany ni nyin kɛ cä lɛ riɛk. Kä cäŋ ɛ gat ɛmɛ kulɛ wä duŋ cä lɔc Nuäär diaal kɛ lɔcdɛ kulɛ ruacdɛ kä a barap kɛ bɛ ti̱ti̱ yɛ tin bikɛ lat. Kiɛ guic ni cäŋ ɛ dan ɣöö dɔ̱ŋ ca jɔwdu ca ben ŋiɛc ɛ Nuääri kɛ kɔn pi̱c kɔn muc kɛ ciöt gööl. Min ɛn ma mual diaal ala kɛ lä ba ɣɔn dhan ala wa ci la wa kɛ ciöt mi göl. Bä wä liɛŋ thi̱n kɔn kuec a rap bä cukɛ cuŋ li̱n ba rɛkɔɔd a duŋ ran ba bi liŋ a Nuäär diaal cä ri mɛ ca duŋ ci bi lɔn rɔ luɔc luɔc jɛ nɛ cä rɛkɔɔd ca ben nööŋ a Nuäär diaal cä bä lat yɛn ɛmɛ a barap. Kɔn gua̱n ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ala gaat Nuäärä. Riek Macar puɔ̱t ka̱a̱ŋni gaat da̱ŋ bärɔw tekä thiecin kɛ gua̱ndan kɛl te thiecin kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Thil mi te thiecin kɛ jɛ gɔlä. Jɛn ɣöö go̱r ɣöö nɛ Kuɔth Nhial kɔn cuɔ̱ŋ ni ɛ bum jɔɔk randan. Ci bi di̱t ruac kä media ci jiɔk pan kä jɛ tiɛny ɛ ti ria̱a̱m mi ciɛ lat. Ɛ jɛn i̱ yɛn di̱t ni ɣöö ruac ni yɛn kä media kɛn ɣöö wiee ni yɛn kä yɛn Nuääri ŋuan yɛn lɔ̱ŋ. Mi cia rɔ moc kɛ kɛl mi cia mat tämɛ kɛ lɔc kɛl ni mɔ dee yɛn kumɛ dee yɛn tiam ŋäcä. Mi a tetdun mal a thuɔ̱k kiɛ lät yɛn ɛmɛn ɣöö yɛn ɛ thuɔ̱k ɛn yɛ lɛm dɛm cäŋ ba cia nyieny ca juɔc ca na juɔc ca juɔc ca na juɔc. Kä thilɛ yɛ kuak ti ro̱ŋ raan mi ciɛ ji̱ kä bi ko̱r tɛɛr nyin ku diaal ɛ kɛn ɛ ruɛtni. Dam cɛ riɛn ɛ kɔn wän ɛ kɔn nyi käjɛ. Kä tɛɛr i̱ yuɔrɛ kɛ piny mɛ ria̱ nyali. Jiäkä macdiɛn jiäkä jɛ wi̱nɛ. Kä dam mi cɛ riɛn ɛ ria̱ bol mi cɛ ri kɛ kɔn. Ala dhɔn Nuäärä a ca dual. Kä bi raan a bɛ lat kä media ɛn a ŋa̱r a mi gua̱a̱ ɛ duŋ cä lɔc nɛn diaal kɛ lɔcdä ɛn cä ku ŋa̱n rɔɔdä puɔ̱ny ɛn ma mual diaal ɛn kärä. Ɛn puɔ̱n ɛn kärɔadä bä ŋäth rɔ kärɔa ji̱n puɔ̱nydu ŋäth rɔɔdu ji̱n kärɔadu. Duundɛ ɣän ɛ gua̱a̱th bi raan wä thi̱n ɔ ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö kɛ la ba ɣɔn nhɔk kɔn diaal ɛ kɔn ŋa̱c ɛ kɛn ɛ kɛn diaal thil ɛ gua̱a̱th cɛn thi̱n ɔnɛ. Bi ŋän jɔw dua̱r ɛ kɔn mi ci röm ɛ cä bɛ lät ɛ cä wä thi̱n bi ŋän jɔw dua̱r ɛ kɔn bä ben jiäk i̱ bi dee ba bɛ liŋ ɛ Nuäär diaal ɛn ti lät ikɛ piny i̱ ji̱n i̱ ca ŋäc. Mi ji̱ ram pay ben te bɛ liŋ jɔw mɛ biɛ liŋ ɛ jɔw ŋä ɛn jɔw ram ruac ɛnɛ. Kɔn na ci na bi cäŋ rɔɔdiɛn kä. Kɔn raan ɔ lar ɣän ɛmɛ cak ni bi raan liŋ ni jɛ biɛ kulɛ liŋ ni mɛ jɔw ŋa ram ruac ni ya ŋa. Difa bita Riek Machar, difa bita Riek Machar de ma masuliya bitana. Riek Machar huwa insan siyasi junubi, indu mushkila ma Kiir, de mushkila bitau shakhsi ma Kiir. Khali yitsarraf ma Kiir. Lakin ma nalimu Nuer fi gadiya bita zol siyasi junubi kabir Riek Machar, wala Lam Akol, wala ayi zol siyasi tani, ma khali yagod ze Lam Akol. Le Lam Akol ma khadu sijin hase de? Fa intu fakkiru kwes. Yani, intu ka abna bita Nuer, ma tamutu awan tani, ma tashilu silah sakit, wa ma bitarufu hadaf bita kalam de shunu. Al biharib hase fi beled ta Nuer, de Nuer baram. Intu le taktulu nufuskum yani, min ajli shunu? Min ajli shunu taktulu nufuskum? Asalu nufuskum sual de. Fa intu khalikum nas munfatihin ya abna Nuer. Jibu awlad fi dunya wa asbaru, lanu fi mustakbal ahsan gidam. Lanu lo tamutu sakit, yani intu hatidiu sakit wa ma bitahakiku shay. Lanu nihna ke nas bita Nuer ashan naharib dawla be kamil, la, de kizib. Ma binaharib dawla. Khali junubin yaharib dawla de lo dairin. Ay, fa shukran. Shukran, shukran. Thank you very much. Shuf, shuf. Wee jɛ kɔn Nuer kɔn a wä. Bi do̱r biɛ ku kueth. Kä bi kuur biɛ wä kueth. Kä bi ka̱ny ni ben ka̱ny kä media. Ɛ ŋa̱t a Riek Machar. Ɛ yɛn ŋa̱n ri ci yɛn ɛ Riek Machar ciɛ mari cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ wee kuoth kɔn wee kɛn mi cual a telephone mi jäk nak ɛ jɛ. Kuäär malä puɔth yɛn diaal jiɛn gör ɣöö bia bi liŋ yɛn Nuɛri. Raan ni lät jɔwdɛ nɛmɛ jɔw ŋa kä mi jiɔt yɛ kä yɔn yɛ kä go̱o̱dä kɔn i̱ talä kɛɛl.